Bonjour tout le monde, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on a une leçon de lexique, واحد الكور ديال lexique ديال المعجم. On va voir les composantes de la main, مكونات اليد, et les 5 doigts en français. La première partie, c'est la paume de la main. داخل اليد بيا راحة اليد بيا الكف كف. Donc خاصنا نفرق بين la paume P-A-U-M راحة اليد et la paume P-O-M-E فاكهة التفاح. Maintenant, on va voir les doigts. Les 5 doigts. Premier doigt, l'auriculaire. L'auriculaire. Un auriculaire. Deuxième, l'annulaire. L'annulaire. Un annulaire. Troisième, le majeur. Le majeur. Un majeur. Quatrième, l'index. L'index. Un index. Deuxième doigt, l'akbar. Le pouce. Le pouce. Un pouce. غادي نشوفوا أسباب التسمية والأدوار ديالهم. أولاً الإبهام. Le pouce. Un pouce. كيتسمى aussi doigt 1. الأصبع الأول bien premier doigt. Premier doigt. ما كنقولش doigt 1 doigt قط. doigt جيتي ما كنطقش. شنو هو الدور ديالو؟ على سمينا الإبهام. Il est essentiel à l'appréhension. أساسي للمسك. حمل شيء أو مسك شيء. Donc الملقاط ضروري لمسك أو حمل الشيء. Ça s'appelle le pouce, le premier doigt, doigt 1. Deuxième, السبابة, l'index. L'index هو الفهرس. C'est le verbe indiquer. كتوري شي حاجة كتشير ليها. Donc لاش كيصلح؟ Il sert généralement pour indiquer. يصلح عموما لإشارة إلى الشيء باش توري شي حاجة. Ou désigner un objet. إشارة إلى شيء ما أو اتجاه. بحال كتقول لي راه فين كاين فلان. C'est souvent le doigt utilisé par défaut. اللي كنبغيو نكليكو على شي حاجة شي بوطونة كنستعملو l'index pour écrire avec le doigt. إلا بغينا نكتبو بلي الصبعان ديالنا كنستعملو سبابة. في القسم اللي بغينا نجاوبو نطلبوا الكلمة كنرفعوا السبابة ديالنا. في التشهد الصلاة كنستعملو l'index. Troisième, le majeur. Majeur هو أكثر أهمية أو الكبير. Le très grand, le très important. شي واحد مهم، شي واحد كبير. جاية من la majorité الأغلبية. Donc كيسمى عنده اسم آخر هو medius. Medius. Donc doigt 3. Doigt 3 أصبع الثالث. Troisième doigt. Troisième doigt. كنقول مثلا هذا السيد كيقضي أغلب أوقاته في المقهى. Il passe la partie majeure de son temps au café. Partie majeure. Partie majeure. يعني أكبر الوقت أهم وقته جل وقته. L'annulaire. L'annulaire جاية من l'anneau. خاتم بها حلقة. anneau بها annulaire. على سمينا annulaire لأنه يحمي الخاتم. Il porte l'anneau de mariage bien des fiançailles. Annulaire كتعني شكل حلقي. مدور شكل خاتم شكل حلقة. Exemple un tambour annulaire. Un tambour annulaire عنده شكل ديال الخاتم. Donc طبل حلقي. annulaire كتعني حلقي شكل خاتم. هادشي علاش سميناه l'annulaire. Cinquième et dernier doigt l'auriculaire. L'auriculaire خنصر. علاش سميناه auriculaire؟ عنده علاقة بالأذن. donc auriculaire qui a rapport à l'oreille. أذني bien سمعي كنقولوا عصب أذني. un nerf auriculaire ou bien شاهد اللي سمع بودنيه. un témoin auriculaire. على سميناه auriculaire هو اللي كينظف لنا الأذن هو اللي كيحك الأذن. il s'occupe des oreilles. علاش؟ لأنه صغير هو اللي كيدخل لنا في الأذن. il s'occupe des oreilles. C'est pourquoi on l'appelle l'auriculaire. L'auriculaire.